kiiresti markeeris ära Ukraina küsimuse, mis peab ilmselgelt olema ülemkogul üks olulisemaid teemasid, siis on kindlasti hea võimalus ka nii eesistujal küsida näiteks härra Scholzi käest, et millal lõpuks siis Saksamaa annab loa Ukrainale kaitsta ennast efektiivselt enne saabuvat talve, et Venemaa ei hävitaks näiteks nende energiataristut ja jätaks ukrainlasi külma kätte. Või on hoopis härra Scholzil mingisugune salakokkulepe Venemaaga, et mängitakse nii-öelda kassi-hiire mängu, et mis see tegelik põhjus siis on, miks Saksamaa vingerdab. Teiseks, kui me räägime Mario Draghi raportist, siis ilmselgelt peab Euroopa investeerima, kahtlemata. Kuid investeeringutest on vähe kasu, kui me samal ajal jätkame roheäärmuslusega, mille tulemusel bürokraatia kasvab, nagu vähkkasvaja, mille tulemusel ettevõtted sulgevad uksi, nad kolivad välja Euroopast ja lõppkokkuvõttes me vaesume. Ja siis me siin halame Euroopa Parlamendis, et miks küll nii juhtus. Et tegelikult meil on vaja lõpetada roheäärmuslus, vähem regulatsioone, vähem bürokraatiat, kolmandik ametnikke lahti lasta ja anda vabad käed ettevõtjatele, et nad saaksid töökohti luua ja makse maksta. Aitäh!